รำจำปาพันปีเป็นการแสดงที่นำเอาอัตลักษณ์ที่โดดเด่นภายในชุมชนนั่นก็คือต้นจำปาพันปีมาต่อยอดยกระดับเป็นการแสดงเชิงสร้างสรรค์ซึ่งต้นจำปาพันปีที่พบในโรงเรียนพ่อขุนผาเมืองอุปถัมภ์นั้นเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงความรักระหว่างพ่อขุนผาเมืองและพระนางสิงคราเทวีที่ทรงปลูกไว้ร่วมกันผู้ออกแบบชื่อรำและออกแบบชุดรำคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ตรียาการพรหมคำสังกัดสาขาวิชาพัฒนาสังคมมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์หัวหน้าโครงการและผู้ออกแบบท่ารำคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ปาริชาติราจันนนท์สังกัดสาขาวิชานาฏศิลป์และการแสดงมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ Champa Panpi dance is a creative performance inspired by the unique identity of Ban Bai community, the ancient Champa Panpi tree. The tree was found in Paw Khun Phang Meung Upatham School and believed to symbolize the eternal love of King Paw Khun Phang Meung and Queen Sinkara Thevi, who planted it together. This dance transforms local heritage into a living art form through graceful movements and elegant costumes. The dance name and costume were designed by Assistant Professor Dr. Tiyakan Phomkham, a lecturer of the Department of Social Development, Faculty of Humanities and Social Sciences, Phetchabun Ratchapat University, who also serves as the project leader. The choreography was created by Assistant Professor Parichat Rajanon, a lecturer of Fine Arts Program in Dance and Performing Arts, Faculty of Humanities and Social Sciences, Phetchabun Ratchapat University.